بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, di lɣerba i tmurt, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi d-nuɣal ɣur-wen i lmendad tadwilt tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, i tiririt n iseqsiyen-nwen d sswalat-nwen d-tceggɛem ttawilat merra, yerna d ayen i yessenfɛen lɛamma n lɣaci, am win i d-iceggɛen sswal-is, am win i d-iceggɛen iseqsiyen-is, neɣ am win yeṭṭafaren tadwilt-agi, yessawaḍ-asen akk i waytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ, i lɣerba, i tmurt, sslam aḥmayan s tussda. I tikkelt nniḍen yuɣal-aɣ-id ccix Dduktur Buɛlam Ǧuhri, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Allah yesselmek. Ṣaḥa lɛid-ik. Allah ihennik. Ṣaḥa lɛid-ik. Lɛid amerbuḥ. Lɛid amerbuḥ, lɛid aseɛdi, am kečči, am twacult-ik, tamettit akk tineslemt, akk izdayriyen merra. Beɛd lɛid akka, tettuɣal-d kan temsalt akken a Ccix Buɛlam, tamsalt-agi, tuẓumin n ṣṣabri. Zik-nni, ccfaya-s, snad imecṭaḥ, d ixuniyen neɣ taddart, amɣar am temɣarin, ttuẓument, kul yiwen s ṭṭariqa i tt-ittuẓum, mačči am akka i yella tura, walakin aytmaten-nneɣ seqsayen-d, nnan-d, puisque madam lmedheb lmaliki sɛan lehdur ɣef tuẓumin-agi, inak madam bik ad ɣ-id-tbeggneḍ ayagi, bac ad nuẓum tuẓumin iṣeḥḥan, yerna xaṭer llan tikwal yessegray-d akka tamuɣli, bmeɛna win yuẓamen ara ṣṣabrin, am akken ixuṣṣ i ddin-is. Ddin-is ixuṣṣ. Subḥan Allah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. على كل حال، yella lḥadit ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كان كمن صام الدهر كله. Yeɛni lmeɛna-ines 29 aseggas kamel. 30, am win iẓumen aseggas, yewweḍ ar 35 n wussan, neɣ 36 n wussan, والحسنة بعشر أمثالها. Ad s-yekteb Rebbi annect-nni. Walakin i madhab Limam Malik qqaren-d belli mačči lazem yiwen ad iltazem s-yes, xaṣṣatan lɛebd ara yilin iketter ṣṣiyam. Yettẓummu letnayen d lexmis, yettẓummu telt eyyam lbiḍ, yettẓummu Ɛarafa, yettẓummu taɛacurt. Tidak-ayi daɣenni d sett eyyam. Ɛeddan i sett eyyam. Fa ida bih ad d-yeffeɣ daɣenni iẓum lmudda n useggas merra. Bal yuɣal ikerreh-it Limam Malik annu ad idawem lɛebd fell-as. Akid yufa ɛamel ahl Lmadina, ɛamel ahl Lmadina, lɛibad, yeɛni ṣṣalḥin, lɛulama-ines, ila axirih, merra ad uẓamen, merra ad t-ǧǧen. U lkaraha d tameqqrant annu ad t-isselṣeq ɣer lɛid. Llan kra, yeɛni, ttaysen, yeɛni, subḥan Allah, ad d-iffeɣ deg waggur n Remḍan, ad yečč anagar ass-nni n lɛid kan s azekkuyen, ad t-id-tafeḍ, yeɛni, ad d-iruḥ ɣer wexxam. Bac ad ilikidi. Ad ilikidi, ad d-iruḥ ɣer wexxam-ik d inebgi, ad s-d-tessers tcuca ara tkerrmeḍ akka kini. Wa ka'annu, yeɛni, d zzyada n tadayyun, la, xaṭi. Yeɛni, win yuẓamen ara netta ixuṣṣ. Teffɣeḍ deg waggur n Remḍan, steɛfu ciṭuḥ. Acuɣer, yeɛni, aḥmaq-ayi, hala, hala, akka, steɛfu ciṭuḥ, u mala mačči lazem ad n-tawiḍ d amesnay akkenni, ɣef tikkelt. Tesɛiḍ ccher kamel, yeɛni, uẓam-iten, ferq-iten, yeɛni, ɣef waggur, u ma ur tuẓameḍ ara, tettẓummuḍ ussan iṭnin, teɣliḍ deg ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daɣen, xaṭer yella ḥedd, matalan, ur yettuẓam ara daɣen i letnayen d lexmis, ad s-nini ixuṣṣ ddin-ik. Yella wayeḍ ur yettuẓam ara telt eyyam n lbiḍ, ad s-nini daɣen ixuṣṣ ddin-ik. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ireɣɣeb-aɣ. Wa d tterɣib wagi. Yeɛni, yenna-d awufan yiwen, mi ara ifak Remḍan, ur itettu ara lɛibada n ṣṣiyam. D wa i d lmeɛna-ines. Merra ɛla merra ad d-yemmekti lɛibada n ṣṣiyam, xaṭer iḥemmel-itt Rebbi subḥanahu wa taɛala. Ma yella yessekfa-d annu iẓum sett eyyam deg 11 n ccher, muqel-ac, llan wid yettẓumun deg Raǧab, llan wid yettẓumun deg Ceɛban, llan wid yettẓumun deg ccher di Lḥiǧǧa, taɛecret-nni, lḥaṣun, ila axirih. Fa winna yessawḍen ɛla laqel iẓum-d sett eyyam, d ayagi lmadhab n Imam Malik, iẓum-d sett eyyam deg useggas, ikkel, yekkes Remḍan kan, yeɛni deg 11 n ccher, atan aṣaba sunnat Nnabi ṣalla Llahu taɛala ɛalayhi wa sallama, u d lmekruh i d-iqqar Imam Malik belli yiwen ad idawem fell-asen kul seggas, u d lmekruh ad ten-yawi akken d amesnay, u d lmekruh ad ten-isselṣeq ɣer lɛid. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Suhila, i temnaḍt-inna n Bgayet, tessawaḍ sslam i waytma-tneɣ akk i Bgayet. Nekk sɛiɣ gma ameqqran, yeɣleb yis 10 snin, yeggumma, yettagi ad ẓureɣ ass n lɛid. Acimi? Xaṭer ur ssen ara kan lkaɣeḍ akkenni bac ad izzenz axxam ittikin akk deg-s. Xas nekkni, lɛada tuzzel ɣur-neɣ i tmurt-nneɣ, i tmurt-nwen, belli axxam n umɣar yettɣima daymen i twellitin. Akka. Ḥal lebɛid, lebɛid, tesɛa lexṣem d urgaz-is, tesɛa mi s-qqaren tennefra-d, anɛam, anɛam, subḥan Allah. Tettxemmim i taggara. Tgureb, akka kan qqaren tgureb, temsefqaɛ d urgaz-is, ad truḥ ar din. Mi gma-s-agi, nutni xemsa teḥdayin, cukkeɣ rebɛa nniḍen senyant. Tagi mi tt-yerra d lɣerḍ, yerra-tt d lɣerḍ, yenna i gma-s-agi, iqaṭeɛ-itt, yegzem yid-s. Ɣef wayagi ad testeqsay, yerna yenna-ak yeǧǧa-d leqwaɛi, yeǧǧa-d baba-s aṭas, fkan-as akk kullec. Walakin iḍfer wagi, tagi d tatteffaḥt, tagi d ttejra-nni n tteffaḥ. Subḥan, tinna n Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Tagi, Adem ulac tagi, yenna-ak, hal nekki denbeɣ, ɛṣiɣ, imi ugiɣ ad senyeɣ, ur s-ttakeɣ ara lḥeqq nteɣ nekkenti. I wagi ixeddem akka, d acu ad d-tini tcerɛit deg-s? Ad d-nini yessemɣer taɛebbuḍt-is a ccix. U tesmekta-t-id ccejra-yi daɣen i yečča deg-s, yeɛni Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Ayen i s-yefka Rebbi d littseɛ merra, bṣeḥ anagar tin kan. Tin kan, lazem ad d-yas ɣer ddiq-nni, akkenni i s-iḥerrem Rebbi lɛalamin i wakken ad yeɛṣu, subḥan Allah. Fa ida bih wayi yessemɣer taɛebbuḍt-is, yessemɣer tunt-is, yeɛni, u iḥeqqer, yeɛni, yessetma-s, ad nini akka. Almend n Rebbi, d timeḥqranit tagi. Tayi d timeḥqranit, Rebbi lɛalamin yeqqar-d: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Yeɛni, tameṭṭut tettsayal deg wayen i d-yeǧǧa baba-s, i d-ǧǧan yimawlan-is: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Menhu i t-id-iferḍen, menhu i t-id-iqesmen, menhu i d-iɛellen lqisma-agi? D Rebbi, subḥanahu wa taɛala. Ma yella kra i tebɣiḍ ad tesḍelmeḍ, ihi sḍelmeḍ-aɣ-d Sidi Rebbi, subḥanahu wa taɛala, i yefkan amur i tlawin. Atan ad iḥmed Rebbi, subḥanahu wa taɛala, annu tilawin-ayi msakent ṭṭfent iqemmucen-nsent, ur d-ssutrent ara, ur ḍlibent ara yeṭṭlin, ulac, ula kan akka win ɣer tinna n lqanun d ṣṣeḥ, wellah ar k-kksent ayen illan gar ifassen-ik, yeɛni, ḥmed Rebbi, terret-d ayen illan, yeɛni, d ṣṣilat ṛṛaḥim gar-ak d lwaḥi d yessetma-k-ayi neɣ lwaḥi d weltma-k-ayi i tgezmeḍ akka, wamma kemmini a weltma, yeɛni, tsemmaḍ akken isem-is, Suhila, ur tednibeḍ acemma gar-am d Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, d acu yeqqimen fell-am, annu ad tqumeḍ fell-as lḥuǧǧa. D acu n lmeɛna ad tqumeḍ fell-as lḥuǧǧa? Yeɛni, kul mi ara d-yili, yelzem lḥal i wakken ad t-id-tẓureḍ, ya imma matalan d amuṭin, ya imma yesɛa lferḥ, ya imma yesɛa lqerḥ, yeɛni ad truḥeḍ ɣer ɣur-s, tella lmunasaba n ddin, matalan tella lmunasaba deg lɛayla, tella lmunasaba deg lɛada-nneɣ, yeɛni d lɛadat u ttaqalid i nesɛa daɣen akken i ɣ-d-tajada, i ɣ-d-ǧǧan yimezwura, ɛnut, ma yerra-kem-id ɣef tewwurt-is, yeɛni yegguma ad kem-yesteqbel, kul aya-s atan tessabbayt-as ddnub, kul aya-s atan kra i yellan tebbabbit kemmini d ddnub, tetteddameḍ-t-id rubbama ɣef yiri-m deg ṣilat ṛṛaḥim-ayi, qaṭiɛat ṛṛaḥim, yeɛni tettakkeḍ-t i gma-m-ayi ad t-yebbabbi ɣef yiri-s. U kemmel akka deg ṛṛay-im, atan ur tednibeḍ ara, atan iṣeḥḥa i wayen i txedmeḍ, mi tugiḍ, yeɛni ad tweqqɛeḍ akka ɣef lkaɣeḍ-ayi, i wakken ad ihebbec kulci, u ad ičč, yeɛni, kulci, u ad ken-tt-isekf, yeɛni, imuren-nnun. Tesɛimt amur, ḥaca ma d ayen s ṛṛiḍa-nnunt, s wawal lɛali, mebla ma yella yessuẓi fell-awent akka yiwen, yeɛni, leḥqer, neɣ iḥzeq-ikent akka belli lukan ad tawimt amur-nnunt, yeɛni, ayen i d-yellan gar-aneɣ d yid-went, matalan, d ayen yennegzam. D netta ara yabban ddnub, wamma kemmi aql-ikem tessutreḍ ayen kan i m-yefka ccreɛ Sidi Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala. Ad k-yeɛfu Rebbi, u gma-tneɣ ad t-yehdu Rebbi, ncallah. Tacerɛit i d lmizan di temsal am tagini, mačči d lɛibad. Muqel a ccix, من أخذ شبرا من الأرض, d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم, من غير حق طوقه إلى سبع أراضين يوم القيامة. Kra win ara yawin ayen ur nesɛi ara tardast, muqel, tardast n wakal, wayi d axxam neɣ d lqawaɛi, neɣ lmuhim, mebla lḥeqq. Xaṭer ma yella yeddem-it yiwen akka s tmeḥqranit-ayi, mebla lḥeqq, lmeɛna-ines. Awi-t, čč-it dayi di ddunit, tessemtɛeḍ, متاع قليل. ومتعهم قليلا ثم اضطرهم إلى عذاب النار وبئس المصير, i k-iqqar Rebbi lɛalamin. Tettmetɛeḍ deg ddunit, ad k-yuɣal d leɛtab, mačči d ayen ara d-ittfakar yiwen akka, ad d-ixemmem, yeɛni ad imajini lɛebd, طوقه, yeɛni ad s-tdukkel akka, ur s-tettili ara tafat yawm lqiyama. Lbɛid, ncallah, ad d-isagi Rebbi lɣefla-s, ncallah, ad d-yuɣal ubrid. Madam d tamsalt i d-iṭɛen, Lfaruq, i yexdem Sidi Ṛebbi, mačči d lɛibad i t-ixedmen. Seqsi-d isdun gma-tneɣ Ɛebdennur deg Umizur, Amizur, ǧayna n Bgayet. Iseqsay wagi, ihedder-d, yenna-k nekki d aryaḍi, d addal di rryaḍa, yesɛa 18 n sna, yerna iḥuss iman-is yezmer ad yuɣal, ad yawi ccan i tmurt-is, akken i d-yewwi Meḥrez, yuɣal le meilleur joueur championnat l'Angleterre. Yenna-k rryaḍi iḥemmel-itt, yani iḥemmel ddabex uḍar. Je pense. Cdan telliḍ a ccix muḥtaref. Nekk leɛbeɣ cwiya, meɛna ad mireɣ ɣur-s, ma ca Allah. Nekk leɛbeɣ waḥed n 4 snin, 2 années junior, 2 années senior, yiwet l'équipe dagi, i temnaḍt-agi n Lezzayer, meɛna ttafeɣ iman-iw lfayda, ur iḍurr ara i ddin-iw, ur yessexfay ara ɣef ddin-iw. Abadan, abadan. Yenna-k ṭṭfen-t lkabbar, nnan-as takerṣunt-nni tettruseḍ akkenni, cwiya d takka tuli cwiya, tuli ɣef ifadden. Ɣef tgecrit-is, tinna faǧǧat, ilaq ad tḥebseḍ rryaḍ-agi. Meskin aqcic yewwi-d nniya, balak wagi yuɣal d aɣrum-is. Yezmer lḥal. Ala wid-agi, ayen i d-ssasayen, wigi ttlaɛaben ddabex uḍar, akter n win i t-id-ssasayen i uxeddam, 100 ixeddamen i ccher. Meɛna ad s-ifteḥ Ṛebbi tawwurt n ṛṛezq, madam ad s-nini ulac uɣilif, a mmi-tneɣ. Xaṣṣatan, yeɛni, ma nekk ttɣiḍen-iyi akka mi ara ruḥen ɣer warrac-agi, 16, 17, 18 n sna, 19 n sna, ilmeẓyen-agi, yeɛni, lmeɛna-is, sehlen i wakken-nni ad ten-xerben, sehlen ad ten-manipulin, akken qqaren, yeɛni. Ruḥet ɣer lɛebd i yellan yeɣra, yefhem, yessaweḍ ɣer lǧamiɛa, balak ma yella ttafen, yeɛni, abrid yid-s s lxiṭab-nwen. Iqerres umrar yid-s. Ṣaḥḥit. Fa idan, yeɛni, ad s-nini, kkes aɣilif a mmi. Lɛawra deg madhab l'imam Malik tesɛa sin, yeɛni, n wudmawen. Lɛawra n urgaz neɣ lɛawra, yeɛni, n tmeṭṭut. L'imam Malik iferreq gar lɛawra lmuɣellaḍa d lɛawra lmuxeffafa. Lɛawra lmuɣellaḍa d ayen ur yezmir ara yiwen, yeɛni, ad t-id-ikcef maḍi. Anagar gar lazwaj. Wa mefhum, a ccix? Labas. Lɛawra lmuxeffafa d ayen i yellan, yeɛni, deg tẓallit. Lazem ad t-iɣum, deg tẓallit. Lazem ad t-iɣum, walakin almend n xir n medden, ḥaca ma d ayen i tsetḥa mliḥ zzig-sen, yeɛni, yezmer ad t-id-ikcef, ad t-id-iwerri, lɛawra lmuxeffafa-agi. Laṣel deg wannect-a d lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqim Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, muqel mliḥ a ccix, yeqqim Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam deg yiwet n tebḥirt, tibḥirt akka, tesɛa-d, yeɛni, agergaj akka-yi, tezzi-d, yeɛni, s ẓẓerb. Umbeɛd yexdem fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, aɛessas, yenna-yas: "Bɣiɣ ad steɛfuɣ ciṭuḥ." Zdaxel n tebḥirt-nni yella yiwen n lbir, tettali-d deg-s tasmuḍi akka-yi. Iɛedda yeqqim rrif n lbir-nni ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yessuli-d aqendur-is akka, armi d ayen i d-izeg sennig n tgecrar-is, sennig n yifadden-is, lqesba n uṭar-ayi, yeɛni, akka tettbin-d. Yeǧɛel aṣaḥabi-nni dinna ɣef tewwurt n tebḥirt-nni, yenna-yas: "Ma yella yebɣa ḥedd ad d-iruḥ ɣer tebḥirt-a, yesteɛden-iyi qbel nekkini. Steɛden-iyi. Ṭleb-d laden, cawer-iyi-d." Iruḥ-d Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq. Icawer-d: "Ya Rasul Allah, atan yusa-d Abu Bakr." Yenna-yas: "Ssadef-it-id, aya, ikcem-d." Ur ibeddel ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lhay'a-ines, iqqim akkenni, ikcef, yeɛni, tigecrar-is, d ciṭuḥ sennig tgecrar-is, akka i lqesba uṭar. Umbeɛd, ciṭuḥ akka, iruḥ-d Ɛumer. Kif kif: "Ya Rasul Allah, atan yebɣa ad d-yekcem Ɛumer." Isekcem-it-id, kif kif, ur ibeddel ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛni, ikcef-d annect-nni zdat n Abu Bakr, ikcef-d annect-nni zdat n Ɛumer. Iruḥ-d Ɛutman. Iruḥ-d Ɛutman, yenna-yas: "Atan iteddu-d Ɛutman, ya Rasul Allah, d aṭeggal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, daɣenni, walakin d lɛebd i yellan d imsetḥi mliḥ." Yeɛni, Ɛutman-ayi d imsetḥi, raḍiya Llahu ɛanhu. Yenna-yas: "Atan iteddu-d Ɛutman." Fa ida bih, yessuṭer akka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam aqendur-is. Kemmlen, qqimen dinna, ad nini wwin-d ameslay ciṭuḥ, sraḥen-d akka tesmeḍ, yeɛni, n umkan-nni. Armi d ayen iɛeddan ruḥen s Ɛumer, yeqqim-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lwaḥid uṣaḥabi, yexdem akka d aɛessas ɣef tewwurt-nni: "Ya Rasul Allah, acuɣer i txedmeḍ akken?" Yenna-yas: "Ikcem-d Ɛumer, ikcem-d Abu Bakr, ur tbeddleḍ ara, yeɛni, ikcem-d Ɛutman, tessuṭreḍ-d akka aqendur-ik ɣef tgecrirt-ik, ɣef tgecrar-ik." Yenna-yas Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam: "كيف لا أستحي من رجل تستحي منه والملائكة. Lḥadit meɛruf-it, yeɛni mechuṛ-it. فإذا به ataya فعل النبي عليه الصلاة والسلام. Fa-idan, widak i k-d-iqqaren akka-yi ur fhimen ara, ur fqihen ara ddin akken yeqwem lḥal. Eǧǧet lfiqh-ayi d lfetwa i widak-nni ara yilin ssnen ad tṣerrfen ma yehda-ken Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, ur ttsewwit ara, ur ssebrak ara tudert tineslemt i yellan tecbeḥ, i yellan temleḥ, akken i d-tenniḍ a ccix, ur yi-temniɛ ara i wakken ad ṭṭfeɣ di ddin-iw, lmumarasa n rriyaḍa ila axirih. Ay ilemẓi, kemmel, ncallah ad k-iweffeq Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, wa k-nettwali di tiliẓri. Ncallah. Ncallah. Aḥuddu ḥunnu fell-ak a ccix, yerna nufa-d kra tkerṣunin akken i tura, ulac, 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 kra isentimen kan. Même i tmurt n berra. Yezmer ad s-iɛlay collant seddaw-as, akka ciṭuḥ. La, la, mecṭuḥ, la, la, meqqret ur d-yettban ara uqesbuḍ-is. Ya Ṛebbi, yettban-d akka waḥed 5 centimètres deg-s daya. Walakin ccix, wa kečč, ilaq ad theggiḍ iman-ik, ad k-id-ssufɣeɣ takaṣiṭ nniḍen, tid akken i d-ssufɣeɣ akken. Ftur s liser, aql-ak terriḍ-aɣ-d. Wallahi, wallahi, wallahi ma nezmer. Muqel a ccix, wallahi ma nezmer ad nanef i ubrid n ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-yennan, yeɛni, يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. D wayi d lhadi n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, وما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا واختار أيسرهما ما لم يكن حراما. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella yesɛa lxetyar gar sin n ccɣal akka, yiwen yeshel ɣef wayeḍ-nni, dima yettruḥu ɣer win i isehlen akkenni, xaṭer yeqqar-d: إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين، u yeqqar-d: إنما بعثت ميسرا ولم أبعث معسرا. Yella kra n sswal akkenni n Remḍan, ma tqebleḍ. Nɛam, tfeḍḍel a ccix, ṭabɛan, maɛlic. Yiwet ma tella, di Remḍan, wallah ma yekfi tedwilt-nni taneggarut. Yenna-k yiwet temreḍ turew-d منذ أيام, kra n wussan akka. U hunnak tewweḍ 40 yum i nnifas-ines. Tewweḍ 40 yum fi wasṭ Remḍan. Di tlemmast n Remḍan, tewweḍ 40 yum i nnifas-ines. Testeqsa-d. Balak tuẓam, balak ur tuẓam ara. Tameṭṭut, lḥala am wagi. Ad tuẓum النصف الأول منه, neɣ ur tuẓum ara, amek ad texdem? Tura nekkni tenṭacer ttaqafa-yi, yeɛni tamsalt-ayi belli nnfas 40 yum, nnfas 40 yum. La, tawi aqṣa nnifas 40 yum. Yeɛni lmeɛna-ines tameṭṭut yezmer lḥal ad tuzday deg 10 ayyam, deg 15 yum, deg 20 yum, Rebbi d lɛalem. Aweqt i tuzday, tezmer ad tuɣal ɣer tẓallit-ines, tayi tban, lazem ad tuɣal ɣer tẓallit-ines, u yezmer ad tt-yeqreb argaz-is. Umbeɛd, teqqim tamsalt n ṣṣiyam, tezmer ad tuẓam daɣen ma yella tufa lǧehd. Ma ur tesɛi ara lɛudr iṭnin, matalan tessuṭuṭ, ila axiri, tezmer, yeɛni, ad tuẓam aggur n Remḍan, wa ad iṣeḥḥi sɣur-s, walaw ur wwiṭen ara ɛad 40 yum-nni, a ccix, i nhedder belli aqṣa, yeɛni, nnifas n tmeṭṭut. D acu n lmeɛna aqṣa nnifas n tmeṭṭut? Yeɛni yiwet tewweḍ 20 yum, mazal tesqiṭṭir idammen. Tesqiṭṭir deg-s idammen. 25 yum kif kif, 35 yum kif kif. 39 yum mazal ɛad daymen, yeɛni ttqiṭṭiren-d idammen zzeg-s. Wwḍen 40 yum, a ccix, mazal ttqiṭṭiren-d zzeg-s idammen, ad teǧɛel lḥedd i nnfas-is. Ass wis 41, ad truḥ ad teccucef, u ad tuɣal ɣer tẓallit-ines, u ma yelḥeq-itt-id Remḍan, ulac ur tesɛi ara lɛudr-iten, ad ternu ad t-id-tẓum, u yezmer daɣen ad tt-iqerreb urgaz-is. Ṣaḥit, damu marḍ aw damu istiḥaḍa. U dam listiḥaḍa ur issebṭal la ṭṭahara tameqqrant, ur issebṭal daɣenni uẓam. Yeɛni, tezmer ad tẓum, u tezmer ad tuɣal ɣer tẓallit-ines, ɣas a Rebbi teddun-d akken zzeg-s idammen. Idan, ad nekkes tikti-ayi, yeɛni, lfikra-ayi, annu nnfas dima 40 yum. Yeɛni, yiwet tekkaw, neɣ ur tekkaw ara ɛad, lazem ad teqqim 40 yum ur tettẓalla ara. La, ma yella teqqim 40 yum, yeɛni, matalan tekkaw mbeɛd 15 neɣ 20 yum, umbeɛd ur tettẓulla ara, tettusayal a ccix, tettusayal deg 20 yum-nni, ah n-teẓẓal, ah n-teqḍu. U ma yella d Remḍan, kadalika, ṭabɛan, tettusayal zzeg-s, ma yella ur n-tẓumm ara, tura ad d-nini ulac fell-as takeffart, xaṭer ur teɛlim ara, yeɛni. Walakin ma yella tameṭṭut teɛlem, u teɛzem-d ad tɛel ṣṣiyam, ur tesɛi ara, yeɛni, lɛudr ara tt-yeǧǧen, yeɛni, yefka-yas rruxṣa i wakken ur tettẓummu ara, yezmer lḥal lukan ad tɛemmed ɣef wannect-a, u nettat ur tesɛi ara lɛudr, matalan mačči tessuṭuṭ, neɣ tella s lǧehd, Allah ibarek, llant kra, yeɛni, ad arwent, mbeɛd kra n wussan, Allah ibarek, ad uɣalent ɣer uxeddim, ad ffɣent. ffɣent, ad sseɣrent, ad xedment d tiṭbibin, yeɛni, ifka-yasent Ṛebbi lǧehd, tayi, ɛla kulli ḥal, lazem ad tẓum, a ccix. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Amin. Tura nekcem kan akka s lemɣawla, weltma-tneɣ Nuriya, Ǧahina n Tici, daymen nettsellim fell-as, aytma-tneɣ n tmurt n Tici. Nekk bdiɣ taẓallit i leɛmer-iw 29 sna. Ta tura tesɛa 35 sna. Naɛam. 29 sna tebda taẓallit. Meɛna tesɛa lfawaid, llan ur tẓul ara deg wass-nni iḍbeṭ ssenn lbuluɣ, yettwakellef. Ad nini 14, 13, 14 n sna d tasawent. Inak walakin kul yiwen amek i d-iqqar, wa yeqqar ad tɛawdeḍ, ad tɣermeḍ akk ayen ur tẓulleḍ, ayen ur tẓulleḍ akkenni, wayeḍ yeqqar-as ɣerm-iten kan akka s nnafila, s cwiya n ṣṣadaqa, cwiya akkagi. Tḥar tura gar ya d wagi, ya wagi. Tura, ɛla ma ɛalayhi lǧumhur, ccafiɛiyya d lḥanafiya, lwaḥid d lmalikiya, u d azgen, yeɛni, deg lmedheb n Limam Aḥmed, qqaren-d win i tfut taẓallit ad tt-yeqḍu. Ad tt-yeqḍu. Akka, ḥekmen fell-as belli d lmumen, d ineslem i yella, mačči am win i d-ikecmen d ajdid ɣer lislam. Winna ur s-neqqar ara ɣermeḍ, ad d-ikcem yiwen 60 sna di leɛmer-is d ineslem, ad s-nini awi-d yakk Remḍanat iɛeddan, awi-d yakk tiẓallitin i iɛeddan. Illa ur yessin ara lislam, ur t-iɛtanq ara, ur iltazem ara yes-s, yeɛni. Waya s lḥukm iman-is. Widak i d-iqqaren belli ur iqeṭṭu ara, d widak i iɛudden tarik ṣṣalat d lkafir. U nekkni, lḥemdulillah, tarik ṣṣalat, ma yella ur ikfir ara s yes, yeǧǧa-tt kan akka yeɛdez, d as-isehel, yessishel lamer, yeɛdez, iɣfel, ila axirih, nɛudd-it d ineslem, lḥemdulillah. Ijeggej zzwaǧ n yinselman, iberru berru n yinselman, iwerret lwert n yinselman, ittwawrat lwert n yinselman, ad t-nemṭel ma yemmut, wa neẓẓal fell-as, ila axirih, ɣas a Rebbi, yeɛni ur ttẓalla ara, yeɛni nɛudd-it d ineslem, yeqqim Rebbi subḥanahu wa taɛala, d netta ara t-iḥasben ɣef tẓallit-agi, yebɣa ad s-yeɛfu, yebɣa ad t-iɛaqeb. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. U tark ṣṣalat yekcem deg lmaci'a n Rebbi. يغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ur nkeččem ara belli yiwen, matalan, ḥetta llan lɛibad, yemmut ur ittẓalla ara, tečča-t ǧahennam. Mnik dinna. Eǧǧ-it i Rebbi. Ass-agi d win illan d amuddir, ur ḥekkem ara ɣef win illan yemmut. Lazem ad nferreq tamsalt-agi, a ccix. Ad nessaged win illan d amuddir, ad d-isterǧeɛ gar-as d Rebbi, wamma win illan yemmut, ad t-neǧǧ, yeɛni, i lḥukm n Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Fa idan ad s-nini, ad tɣermeḍ ayen i iɛeddan merra, yeɛni deg 13, ad nini, iseggasen, ẓer ayweq i tbelɣeḍ kemmini, deg 13 iseggasen, arma d ayen d 29 iseggasen, ẓer leḥsab, umbeɛd tesɛiḍ ya imma ṭṭariqa annu ad tɣermeḍ ass, yeɛni kamel s ttertib, ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, umbeɛd tekkert daɣen ass kif kif daɣen ṣṣbeḥ, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, wa aqel, yeɛni lḥaǧa, sin wussan i tzemreḍ, aqṣa ḥaǧa xemsa wussan i wass. Yeɛni bac yiwen ad ifk ciṭuḥ lqima i tẓallit-nni, mačči la comptabilité. Akka. Wa tesɛiḍ daɣenni, beɛḍ lfuqaha nnan-d izmer yiwen kul lweqt ad yernu sin n lewqat daɣenni. Ad yeẓẓal matalan ṣṣbeḥ ad s-yernu sin, ṭṭhur ad s-yernu sin. Wa bittali kul ass atan yeɣrem sin n wussan, ad ifak useggas atan yeɣrem ɛamayen. Aseggas iḍen ad iɣrem ɛamayen, wa hakada. Wa ad ixeffef ciṭuḥ, yeɛni, ɣef yiman-is, ur issuẓay ara lqeṭyan-agi, matalan ɣur-s 15 n sna, s-yini ad ten-fakkeɣ deg yiwen useggas. Ad ten-ifreq, u nniya-s tewweḍ ɣer Rebbi lɛalamin, subḥanahu wa taɛala, u yeqqim annu yezmer ad yexdem nnawafil ɣas Rebbi. Llan kra labuda daɣen fettun-d, qqaren-as madam yiwen yesɛa lqeṭyan ur yezmir ara ad iẓẓal nnawafil, ḥetta taḥiyyat lmesǧid, qqaren-as xaṭi, lazem ad tfakeḍ qbel lqeṭyan-inek bac ad tẓalleḍ nnawafil, ad s-nini xaṭi. Tzemreḍ ad tɛelleḍ nniya, waql-ikem tesɛiḍ ccuruɛ fi lɛamal, tebdiḍ yakan zzay-s tqeṭṭuḍ, u nnawafil ẓẓall-itent, ẓẓall rawatib, ẓẓall qiyam lleyl, ẓẓall tarawiḥ ma yella tzemreḍ, ila axirih. U kemmi aql-ikem dima, yeɛni, tqeṭṭuḍ tiẓallitin-nni imi tsayal Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Kan akka s lemɣawla, dqiqa u nefṣ. Naɛam. Yiwen gma-tneɣ, yenna-k, Fuḍil Xerraṭi, yesɛa gma-s i lɣerba, yessasay-d amɛic-dinna, yettceggiɛ-asen, tikkelt-agi iceggeɛ-d kra, lmanda, akken yeqqar ɣur-neɣ. Naɛam. Iceggeɛ-d lmanda bac ad iceggeɛ baba-s ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Yerna netta dinna ixeddem deg umḍiq akken yexleḍ cwiya, ur ẓriɣ ara, ur d-yenni ara acu-t. Meɛna lmedxul-ines ur yeṣfi ara 100%. Yenna-k ala ad iṣiḥ lḥiǧ n wagi ma iruḥ baba-s ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Tazwara, awalen, a ccix, ad d-nini belli widak yellan di lɣerba sɛan leḥkam i yellan, yeɛni, cuddent ɣer liḥala n wacu i ttidiren akkenni, mačči d lfatawa, sya ara nesseddu timura inselmen, yeɛni anda yella littseɛ, yella ddin, yella lmuɛawana ɣef ddin, ila axirih, neɣ anda yella yineslem, yeɛni, deg lɣerba, d laqelliyat, ay umi qqaren fiqh laqelliyat. Idan yesɛa abrid iman-is. Tikwal nettsemmiḥ-asen, yeɛni, akka-yi, annu ad xedmen ḥetta deg imukan ay yellan mecbuha. Ṭabɛan, kulla yesɛa lixtiyar. Tikwal ur sɛan ara lixtiyar. Teqqim tamsalt iṭnin annu adrim aḥram, ḥetta walu neḥkem fell-as belli d adrim aḥram. Ma yella yeffeɣ deg lmilkiya n lɛebd ɣer wayeṭnin, s tunṭict, s lbiɛ u ccra, s lhadiya, s lɛaṭiya, kra i yellan, yeɛni, d lmuɛamala, yeffeɣ deg lmilkiya, iḥaz-it yiwen, yuɣal issufeɣ-it deg lḥiyaza, issufeɣ-it deg lmilkiya-ines, ifka-t i wayeṭnin, leḥram-nni ur iteddu ara lwaḥid udrim-nni. Xaṭer lukan iteddu leḥram, ilaq mi ara ad ruḥeɣ ad reṭleɣ daɣen ɣef yiwen, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ireṭṭel-d ɣef uday, udayen ttemɛamalen wagar-asen, yeɛni, s rriba. Ilaq idda-d leḥram-nni daɣen ɣer ureṭṭal-nni, yeɛni deg yidrimen-nni i yeddem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwi-t-id sɣur wuday-agi. Fa idan ma yella yeffeɣ udrim, leḥram-nni, yeɛni yeǧǧa-t. Yeqqim leḥram ɣef bab n wedrim-nni i yellan imlek-it tazwara. Idan tura tewweḍ-d lmanḍa-yi, tuɣal d agla n yimawlan-nnun, zemren ad ruḥen ad d-ḥuǧǧen s-yes, wala ḥaraj. Ad iqbel Ṛebbi. Ad iqbel Ṛebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, ɣef wayen i ɣ-id-tesreḥqeḍ ass-agi. Llan ssualat nniḍen, Allah ɣaleb, balak deg iteddun ad nkemmel, madam ur yettfat ara lḥal-nsen. Aytma-tneɣ, ur teɛṭiḍ ara, ncallah ad d-tuɣaleḍ. Bi'idni taɛala. Aytma-tneɣ, qbel ad nsali tadwilt n wass-agi, daymen tesmektay l'adresse l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil i ledwar i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.